Le atua o te puno ma vivi atu. Atua Mo Lo'u Aiga Faafetai Nai foa I mai le mea lofa sili sili. O Lo'u Aiga ua vea mama manui ia so uma. Lo'u toa lua pele Teuila. O Lo'u feswa soani wa au mai. Masia mawhanau pele. Mose Aloese Kitiona ma miracle. Ua suia I la Lo'u olaga. Wa o iloa ai le uiga moni o Lo'u alofa. He ui lava o Mose tagata agasala. E tele I tu'ula foa ia vava'u. Na esi Lo'u ola, ta'i Lo'u ala. Matumau pea Lo'u fa'atua ia te oe. Faafetai le Atua Mo Lo'u Aiga. O lau me tausi ia so uma. Ele uma Lo'u vivi I Lou Suafa. Faafetai le Atua Mo Lo'u alofa. Uele tu'ula foa I lava I matou. O mea uma ua matou maua. E maua luga pea Lo'u vi'iga. Ele lava upu e tau atua I le tele o Lo'u alofa ia te A'u Mo Lo'u Aiga. O te faafetai I lau tau siga. Isi o utama pele o Iapesa I Teuila. E ui ua motusia le mafutanga. Masi o utina pele ia sulu I falese. Ua vala awina e la ua fio. Ai o te faafetai ona o lo'o soifua pea si o utama. Ma o te talitonu o lo'o e tausia pea o ia. Faafetai fo'i Lo'u Aiga pele. Ia la magoto gatai vai ma ale pata. Faapea fo'i ma le aiga o si o utoa lua Teuila. I lua tualu'u. Ye fa'amanu ia pea I la to'uma. Mai atu mau pea lo matou mafutaga I Lo'u alofa. Te avatu Lo'u loto atoa. Ma Lo'u agaga atoe vivi atu ia te oe.
Se ia o ile gata aga o lo'u ola o te pesepea. Faafetai le Atua Mo Lo'u